No niin, häräset. Niin vanha autokapala ja vammuseit, että pärsi huvittaa. Okei, sarva päällä järki ära, missä on. Tekemistä on siis väga vana Ford Mustangiga, millellä on tehtud mootori upgrade ja sinna peale on karburaator on saanud siis asendatud holli sissepritsega, snaipriga ja nüüd ma sõidan siis Tünosse, et see auto siis häälde panna nii, et ta ei võtaks maanteel 30 liitrit sajale, läks normaalselt käima ja siis stange ei oleks tagant nagu diislil. Ja nii, et ma praegu siin logingi vähe vaatasin. Login ja vaatan, et mis mind Tüno sees ootab, nii et vastelema kohale ja siis ma räägin juba täpsemalt ja näitan, mis see siis on. Äratasime vana Mustangi ellu, nii et kohe räitan teile, mis siis tulemused olid. Vaatan veel siin logisid ja teen siin gaasipedaali rikastusi ja oluliselt erksam on igal juhul see elu, nii et Mustang on põhimõtteliselt ääles, aga ma ei saa seda autot käima, et praegu nii kui soojaks läheb, nii ta ei jõua starterit ringi tõmmata, kui tunne nagu massi ei ole. Ja nüüd ma mõtlesin, et ma vaatan need releed ja ai, sa raisk, siin on ju klemm on nii kuum, okei, ma arvan, ma leidsin vea üles, siin on releed ja asjad nii kuumad, seal on ilmselt ühendus või jama. Võtsin lahti pingist, nüüd on rämpi tall, nüüd me sõidame ju peale. Rihmasid on selles Tünos natukene lihtsam võtta, sest või panna tähneb kinni ja võtta ka samamoodi, et sa ei pea autal roomama, nagu ma praegu võtan siit viimase esimese rihma lahti, siis põhimõtteliselt saan ma
ilma auto alla roomamata selle rihma lahti. Nüüd ma pean vaatama, kuidas auto käima panna. Starteri relee. Kapoti all on tuksis. Ma panin sinna otse klemmid peale ja sain käima. Aga vaatame enne, mis tulemus oli. Autol oli siis peale mootori upgrade ja siis restaureerimist oli siis holli sniper peale pandud. Keegi oli siin midagi väidetavalt ka näppinud ja tuuninud. Aga no, sa ei saa tegelikult seda ilma tünnata teha. Ja veel vähem saab seda teha nii, kui sa ei ole neid kümned ja kümned teinud. Mul on olnud rõõm neid teha. Ja kui auto tuli, oli meil 244 hobujõudu tagaratast ja 426 newtonmeetrit. Siis nagu te näete, siis see on halljoon on siis uus. Meil on nüüd 285 hobujõudu ratast ja 570 newtonmeetrit. Tähendab seda, et meil on, ma ei tea, meil on mingi 150 newtonmeetrit rohkem. Meil on ilus kurv, ilus sile, meil on kütusesegu paigas, meil on süüde okei. Tal oli see jäda, et tegelikult oli seal süüte nurka natuke liiga palju. Ta siin ehmatas kogu aeg, sest seal oli veits siukene detonatsiooni eelne olukord. Aga no vabalt ingal mootoril see nii lihtsalt ei juhtu, aga ta lihtsalt poob kinni ja mutku koormab seda mootorit. Nii et kui te ostate endale holli snaiperi, siis ärge sõike selle baasseadega, vaid pange see auto käima, kruisige, vaadake, et kõik on korras ja helistage, tuunime selle korralikult tünnos ära ja siis on ka esiteks turvaline ja teiseks saab siit kogu jõu ka kätte või potentsiaali ära kasutada. Ja see auto tuli täna hetkel teiselt poolt testiti ja ta ütles, et keskmine kütusekulu oli 30 ja ma tean seda, et see mootor korraliku karburaatoriga võtab ka vähem kütust, nii et noh, saate ise järeldada. Ma nägin, et kruisialas oli süüte nurk selline, nagu peaks olema tavaliselt tühikäigul. Tal ei ole jõudu seda mootorit vedada. Ta süütas seda kütust liiga hilja, see põles summutist. Ta nägi hullu vaeva, et põhimõtteliselt edasi liikuda. Ja samas target kütuse segu oli ka selline, et oleks võinud turbo peale rahulikult panna. Aga lõpp hea, kõik hea ja auto hääles. Ja kui teid huvitavad ikka ja jälle sellised ägedad videod või siis natukene rohkem spetsiifilisemad ja tehnilised, siis kindlasti kirjutage, minge oske meie kodulehelt või kirjutage Mallortile ja oske endale meie vägevad reistuni pusad, kindlasti mütsid ja likeige, sheerige ja kommenteerige, nii et näeme jälle. Nüüd vaatame, kas käima ka saab. No ei midagi. Näitan teile, kuidas Ameerika auto käima saab. Vaat nii see käib. Käima ei lähe, siis paneme käima.